Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ki na tabacakacaka ni yaubula kei na qele ni dodonu me sagai e dua na sala ni kena wali na nodra kudru na itaukei ni qele na mosi ena vuku ni kena soli na laiseni ni kelikeli ki na Namosi Joint Venture ena kena keli na kopa ena mosi. Tukuna o Bainimarama ena veitalanoa kei ira na lewe ni vanua mai Namosi ena siga enanoa ni sega ni taura rawa ni sa vakacacani tiko na iyaubula ni vanua kei na uciwai. Kauwai vakalevu na noda iliuliu ni matanitu ka sa kaciva e dua na bose tubukoso kei na minisita ni qele kei na tabana ni yaubula ni matanitu. E vakadeitaki ira na lewe ni vanua o Bainimarama ka kaya ni na sega ni vakatara me na vakacacani na iyaubula ena cakacaka ni kelikeli oqo. Eratou rairai na mataveilewai levu mai Lautoka e walu na ovisa kei na dua na sotia ka ratou beitaki tiko ena nona mate o Vilikesa Soko ena yabaki sa oti. Ko Manasa Talala, Seruvi Cagusau, Kelevi Sewatu, Penaia Drauna, Filise Vere, Viliame Vereivalu, Jona Davonu, Senitiki Natakasavu kei na sotia o Pita Matairavula. E sa vakatulewa na loya ni matanitu me sa na bokoci na cala ni veivakamatei sega ni nakiti, ka ratou na beitaki ga ena dua na cala ni kucu. O Talala kei Vereivalu erau sa beitaki tale ga ena nodrau vakacala na dodonu ni veilewai. Eratou beitaki tale ga ena veivakasaurarataki ka na qai kacivi tale na nodratou kisi ena ika5 ni Noveba. Ni vo tiko e lima na macawa me vakayacori kina na bose ni veisau ni draki mai Parisi, e vakaraitaka na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ni ririkotaka na bose oqo ka vakatokai na COP21 ena rawa ni kau tani. Vosa tiko ena sogo ni nodra veitalanoa na minisita ena Pasifika ena yabaki oqo ena veisau ni draki kei na tabana ni bula ka vakayacori mai Nadi ena bogi. E kaya o Bainimarama ni rawa ni levu era vosa ena ulutaga oqo, ia e sega sara ni dua e tiko na nona vakatulewa vinaka ena kena taqomaki na noda vuravura ena veigauna mai muri. E kauwai tiko o Bainimarama vei ira na veimatanitu lalai ena Pasifika ni rawa ni lesu liga lala mai ni oti na bose mai kea. Rauta ni 830 na itikotiko ena noda vanua e sa ririkotaki tiko na nodra veitikotiko ena vuku ni veisau ni draki, ka 45 na itikotiko e sa gadrevi me ra sa toki. Ki na qito, ena lewena na matatimi ni mataivalu ni Peritania e ciwa na cauravou ni Viti ena nodratou na sota kei na timi ni noda mataivalu ena fainala ni sotasota ni International Defence e Igiladi ni mataka. O Semesa Rokoduguni na cauravou ka sa matataka oti na timi ni Igiladi ena lewena na timi ni British Army, ka vaka kina e rua na cauravou ka rau sa matataka oti na noda vanua, o Aporosa Vata kei Jack Prasad. E so tale na cauravou ni Viti era lewena na timi ni British Army, o Peceli Namavuto, Joe Nayacakalou, Inoke Laqekoro, Ifereimi Boladau, Junior Bulumakau kei Maku Koroiadi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.